guys, kembali lagi di channel aku Nadifa. Jadi aku mau buka paket aku. Ini karena bukan aku sudah kecil. Terus ini ada kapibara twing aku beli di sekolahan. Harganya 4.000 ya. 4 juta. Oke, kita buka ya guys. Buka. Sesuai ini aku mau kena warna pink banget ini. Kita buka ya. Tuh ini aku tok. Aku suka salpok enggak? Salpok. Kita cobain dulu. Kita mau mencoba dulu. Dehan nggak tahu. Wow, ini ada pouchnya. Lihat. Lucu, tapi mending dipakai ya. Oke, ini apaan? Ini apaan dulu? Ini apaannya? Oh, ini nih. Kita transisi dulu. Bentar ya guys, aku mau transisi dulu. Kita transisi. Bye-bye kapibara twing. Aku mau pakai mukena dulu punya baik. Transisi 1, 2, 3. Ini dia guys hasilnya kalau aku pakai mukena baru sebenarnya mas. Ini juga modelnya slating ya, slating. Ini juga modelnya tali kalau dia. Ini dapat ininya juga guys. Ada yang mau aku spill gak tokonya? Tapi ini tokonya di TikTok Shop. Udah kayak gini ini lucu tau. Ya, bener barang-barang kecil atau ini buat ini. Kita pasang dulu. Nah ini nggak bisa, soalnya ini kancang gitu. Dari sini. Sepertinya kau memang dari planet yang lain. Dikirimkan bumi untuk orang-orang seperti itu. Nih ya, screenshot ya guys. Aku mau ini screenshot ini buat yang ada kapibara ini. Neng Alexa barusan ya? Ini yang pakainya. Oh, nggak boleh melihat ya guys, lupa. Kita lanjut ya pakai ininya. Nih, ini persing enggak. Sabar ya Neng. Ini bonus. Untuk kalian, aku mau pakai kapibara twing. Twing ya. Twing tuh. Twing kan. Twing.
Ntar pakai ini dulu, rada susah ya guys ya. Nah gitu, ini ya di pouch ini ada kayak gini nih. Terus dia motifnya bunga, kayak ada daun gitu, tapi lucu, warna pinky pecinta pink. Jadi aku pakai ini lebih cerahan dikit sih. Apa ini ya, ton aku ya, cool tone kayaknya. Saya ingat warnanya terang, bukan yang gelap-gelap, bukan yang gelap-gelap kayak marun gitu. Marun itu kan gelap sebenarnya, tapi gitu sih, gak tau aku tonnya apa. By the way, aku gak upload yang itu, aku males ngedit. Cuma aku gak ada bahan pembahasan aja sih terus pas itu aku udah bikin video. Nah tapi itu tuh kayak susah ngeditnya, jadi aku gak bikin itu lah. Please deh, hai papa le papa pidat. Susur aku mah udah sih gitu doang sih, segitu doang sih, segitu doang. Aku medianya pakai tablet, bukan pakai iPhone kan, channelnya juga ada tablet kan. Pokoknya itulah. Udah dulu ya guys ya. Terima kasih sudah menonton video ini, walaupun tidak jelas ya, tapi kalian masih nonton ya. Thank you sekali. Jangan lupa like, subscribe, comment, dan share ke teman-teman kalian, atau share ke siapa aja, share ke saudara kalian, pokoknya share kemana aja, ke teman TikTok juga boleh maksudnya. Gitu lah pokoknya. Oke, bye.